That is why I respect that guy. I dey respect that guy, you low key. No, no, no. See, no be go come. I know. Yes. No be say I go come out, come dey talk am. I know. But Osas can never. He go desist from that person, highest. That's true. But you coming out, bringing out that chat, you did two things. You humiliated that girl. You spoiled the marriage. Like, yeah, but also his own now. It's not just her too. Wait, you see this thing there? You get wetin I want? If the lady now, Kingstagram, you toast me, I no gree. Eh? Me go toast you when you no go gree. Wait, wait, now, wait, Kingstagram, wait, Kingstagram. No, wait, wait, auntie, wait. You get wetin dey try. You wan bring that point. I toast you. You know, you toast me, I no gree. I come hold the chat. Eh? Na another ball game. No be when you toast me, I agree. Two of us get something. We flirt together. Say relationship sour now. Based on say that chat wey I take give you, you come dey use am against me. We dey condemn that act for this black app. And secondly, me and you, we flirt together. You come dey want, like, you wan dey cage me because of wetin you hold against me. Na bad thing. Wetin that lady do na good thing? No, now. Na condemnable act. That lady, in as much as say na nemesis still catch up with am, but na condemnable act. Na wetin we go condemn. But you doing that, this thing, no. Because, see, people are looking up to you. You be big figure. People don dey worship you already. See, with this singular act, people will be scared. Eh? To like confide on am. They don't know whether you go record am. Person like No, you so no, but Rambo, the problem is, okay, so if for that the relationship didn't go south, you bring it out. That's the issue. No, you won't If you bring it just out. came to condemn it randomly, I wouldn't Yes, you can mind. just But you condemn it, right? condemning it after it has gone south is the wrong thing. Yeah, this is my point. Brother Thank Rambo. you. That is my point. Brother Rambo. Now, Yeah, wow. Mama. Brother Rambo. Mama. You know wetin I see for this matter? Eh? At least that bros Chinese too dey here. Himself na man. Some men too dey here. You know say most of our husbands, I no go minus my own o, because e dey Canada. E get make I, na life I dey talk this thing so. E get some kind chat wey I see for my husband, if I just laugh. I say, well, they be take away. Well, we have for ne, we fian for, we jiwa. Because you know, now I'm telling you the truth. Because all those girls, I see them as take away. They are take away. Because the guy wey I dey follow, I know am very well. You na take away. Once you know say once you go fast, once you eat take away, you go throw away am. You no go fit take am take compare homemade food. There are some things you cover your husband. My brother, all of us na thief. Na all dey catch be criminal. No, You dey get Mama, me so? Mama, it's true. You're right. You The know, problem here is wait, that you know, she's you no married. get, madam. Wait, no, no, no quote me wrong o. I no dey support adultery o, abi cheating o. But for men, all of them are thief. Na who they catch, go, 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 na be the criminal. You know how many women dey see their husband and girlfriend? They go just laugh pass. You think say those men no dey get sense? No, That thing Mama, no dey fear you. Girlfriend Make is different. as in, If he make was a no. single girl, it won't Oh be a God. problem. He know that she's married. That's the issue. See, see, make I burst your head, Mama. Make I burst your head. You see this Lagos wey I dey so, eh? You know many married men dey run show. You don't go Where the people say, Abuja. Especially from that Festac area. My sister, I no dey lie for you o. For my No, street, why you wey I no dey be stay, you know we many dey see married am men dey every run day show. now. Yes, now for No, gym. no, no, Na no, gym see they that catch one. the girls. My sister, miss, make I tell you one thing. No, you no dey see am every day. If you wan see am well, come Lagos, come see am. I've Come, seen it. come, I've been come to Lekki. Lagos. Mama, Come Mama, we dey VI. go Lagos now. We're They saying just na came gym. back You now. dey get me? So I say married men dey run show back to back. My Mama, sister, we say, Mama, Mama, the you know wife talk sef go am know well. say e dey run show with the husband, but the wife no fit talk. You know why? Mama, You no wan you know pull talk out the am well. family name. Na the name God God dey secure so. Na the name. Mama, you know you talk As this matter no come If you out now, go okay, gym, now this see, is okay, see the married wife dey women. swear for the guy. The guy, no, the guy is not here. Oh, Enogie is not here. He feel remorse. He was in pain. You can imagine the wife dey call am, go dey kill you. Go dey, ah, ah. You know say your husband get enemy back and front, left and right. You dey still, ah, ah. But it's not the first time it's happening We know now. I say don't they understand. pepper. It's not the first But time it's that's happening. that's how they make their money now. Abeg, So, una no vex o, una no Oh, vex. go Which dey one kill the first you. thing they do? May I tell my husband, so go dey kill me. May I tell my husband, so go dey kill me. Abi, go dey kill am. Abeg, between Enogie and the woman, who toast each other? No be who toast. Leave who Because I no dey there, I no know about the story. Who I come? toast Brother you, Rambo, you know toast say everybody me. get their own thinking faculty, sha. Rambo. No, Mama, you know somebody get their own thinking faculty, sha. Mama, what you are saying is right. I'm not saying it's wrong. The issue where the man is being blamed is because he's married. I swear to God, if I see my husband dey fuck this army star, I no go follow am talk. God. Abeg go. No, I dey tell me say, see, no be like I dey tell you so. Na my own view I dey tell you so. I no go follow am talk. You know I talk am. You na take away. E no get as e wan fuck you reach, my sister, e go still dump you. So me wan ask now, who talk to each other? The two of them don marry. Na Enoge go talk to the girl, abi na the girl go talk to Enoge? That one no me. Wetin don happen? No matter. They are both married. Dem know say dem don. Na question I ask. Dem know say dem don marry now. Don happen. Rambo, Rambo. But dem know say Enoge know say the woman dey husband house, sha. Yes, that's what I'm saying. That's what. Enoge no know say the woman dey husband house. Okay, Enoge no know. You know say you dey find wife. He do. No be that one. No be that one they talk now. You don't see wetin wife dey do. This one I go make you. Chinese, Chinese. Wait, wait, wait. Woman wey we give you the other day, how far? That one. Abeg, make I leave Chinese first. Chinese dey talk. I dey hear you. Mama, we give am woman for this platform. Wetin dey there be say, make you leave Chinese first now. Make you leave Chinese first. Rambo, you know say you no tell say wan marry. This one, Rambo, Rambo. You know say this Enoge matter be say I no really get the gist. I don't hear they just dey talk the something. They just dey talk the something. I no really know wetin. The guy be don dey do good work. Na this devil wey just come this period. He don dey do good work before. He don dey do good work. Rambo. Yes, it's true. It's true. Na true. He dey donate for people. No, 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 na true. He dey donate for people. Even people wey say they do barber shop, all these people wey dey for hospital, he dey contribute money for them. No be lie, no be lie. Me sef I dey watch am. So wetin come happen? He dey do good work. Wetin come cause quarrel? My sister, we need argument. Women in But at least una still make us understand. Na here na Otas. Hello. They say married man and married woman dey write love letter. Mama no wan talk anything. Mama talk anything. Okay, two of them dey write love letter. My sister, Okay, Rambo, Rambo, na UK Enoge dey. Brother Rambo. No, na Germany. Brother Rambo. Why G Fresh talk say UK people dey write love letter? No, they're married. Make una wait now, make una wait. You see, eh? Shey na only UK dey write love letter. Nigeria no dey write love letter. No, na wetin bros talk, na me dey talk am. Temptation. Mama. Temptation sometimes na bad thing. Bad thing. Who be this one? Temptation sometimes na bad thing. You no understand. You know, see, we no fake am, eh. Nobody be island, eh? Even me, me dey F up. Everybody dey F up. But when you are Rambo, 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 wait, Rambo, wait. That person, eh? Go, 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 go. Be like one of the people wey come record. Una wait, make Rambo finish now. See, when you be public figure, it comes with a lot of responsibilities. This is where I have Brother Rambo, all of us na sinner. Mo forget that matter. Mama, wait. Mama, wait. If na somebody like Richie or somebody like me do this thing, make I, you no go look am like this. But if na Osas do this thing, Osas name carry weight. Yeah, as a public figure. Na two different something. I don't know whether you dey understand. Wait, Chris, yeah. I no dey see you. You never send request. If so, I know that one carry weight. See, in as much temptation go come. I say the good wey Enoge don do, Enoge was very, I don't know. Thank you. Thank you. If for who dey make noise, make e mute. If for allow, if for block the noise, you know why? Your fans go dey fight for you. No be you go dey do the talking. Your fans go dey fight for you. But any small thing, any small fly you wan reply, any small this thing, you go lose relevance. You know many times wey they don talk to Osas, some kind time, even though Osas no dey there, people go say, "No, no be Osas, you stop." People were fighting for him. So you get some kind time, no be na so the life be. But for you, see, wisdom is profitable, sha. No be everybody get. I no fit to still blame am. You understand? And people wey surround am, dem fit no tell am say, "See as e go be, see as e go be." You understand? Rambo. So, Me blaming him, so to some extent, no. Him really try. But you bringing out, you for scrutinize that woman for backstage, like, or you go use parable. You bringing that woman name, guy, make we not forget. There were times we praise this woman. There were times when this woman came for you. You get one screen record. This woman gave you 13 lion. Guy, make we forget. No matter say romance, the romance, you know, I know wetin be 13 lion. Almost 800 euro. Some people dey work that salary for 1 month. They wake up 4 o'clock every night, every morning. Sorry, go knock and reach. Women dey spend money for men, sha. Imiobe. No, you understand? Rambo, I no fit sleep. Rambo. Wait, now, buy lion for. I don't understand. Wait, make I talk finish. Brother Rambo, I beg no vex. I want talk something, Brother Rambo. I beg no vex. Chinese, Chinese, you dey hear me? Mama, dey hear you. This traditional, traditional dey talk so. No vex, oh, Brother Rambo. At least you sef na man. I observe one thing. Now when I enter Lagos, I know say tradition no dey. To God and man. No, you no dey Europe. Now when I know say, you no dey Europe. When I pass beggar, I know say tradition, because at least I don dey Lagos for like 20 years now. Now I know say tradition no dey, brother Chinese. You go see Benin married woman for gate, they are lying inside hotel. And if you come out, they no born you well to go meet your husband, tell am say you see your wife. I want to explain am. Okay now, for example, maybe for example, me and brother Chinese come out with their line. Your brother Chinese neighbor come see me and now you come go tell my husband, wetin you go do for the hotel? How you take see me? You know say there are some ways that you, my brother, there are some ways you bring out. You first calculate am o. Okay, I saw your wife at hotel. What were you doing at the same hotel? Mama, Rambo, what you said was very correct. What you said, Rambo, by the way, very intelligent. Mama, but you know that you do at the same hotel. You say you I don't know say Rambo wise like that. See me in hotel. Sister, no, Mama, Mama, babe, they look me less, less. As a married woman, no, no, wait, Rambo, wait now. Na just cruise, na cruise with the cash. If brother Rambo be for hotel today, be brother Chinese. You dey hear me so? Say, una know my husband. As e dey Canada so, you go tell my husband, I will deny you plain black, because if you go to court, court need evidence. Give me the picture of me and that guy. Well, go do a case. Mama, even if you get picture, you can still deny it. That's what they do. AI. Even if you get picture, get picture na AI. AI picture. If you get picture na AI, na editing. Never say anything. Abeg, e get Mama, this one, I'm a lawyer, oh, by the way. So, Mama, I go defend Mama, that's why I said normally. Oh, the person use your name come, oh. See, no need, please. You say? Person use No believe say I go. Who be that? I use God beg una. You guys should impersonate. Jesus. Impersonate me. I'm a lawyer. We go sue. This thing, e get our own contribute to Rambo. Rambo, make I tell you something. Yeah. Look, this guy so na Benin guy. Benin or no Benin. You know say life now don dey change. To the essence say we don dey lose our moral discipline. You understand? As a man, when you dey hold girl, you wan ask girl out. Fine, temptation go always come up, like you said. But you see that word called "I'm a married woman." You suppose you give am distance years. Even say the girl dey wan try pull her body follow you. Based on the dignity, respect wey you put for yourself, bro, better babe, better sweet babe. See, fish no dey finish for sea. Better sweet babe dey wey say go fit see who better pass that one. That one don talk say na married woman, so even see that girl dey face a lot of bullshit for her husband house. Sometimes a lot of women lose control due because of say the things dey go up and down for their marital life. So they just wan find somebody wey they wan talk to, wey they wan express their situation with. From there, you know, feelings don dey improve, feelings don dey attach. But as a wise man, bro, you suppose, as a Benin man, forget say na Europe we dey. We know say na WhatsApp marriage they do for Europe. Say okay, marriage they do for Europe. Maybe that kind of spiritual convention of commitment not too dey. But still, that word called "I'm a married woman," you for lose guard the girl comot. You for just bullshit am. Even say the girl use lion take dey bribe you, dey burst you cheese, bro. Na willingly, you no be charge am, you no bill am, but not to go too far again. Na dem for take call the paro. Wallahi, na there for paro. Yes, our babe dey lose guard. Most of our girls, some of them dey wey say e marry oyibo sef. They'll say kebo wa, they'll dey lose guard. But bro, based on the Benin guy wey don dey use palm oil take dey eat already, You suppose to wear, na una in a boy, bro. I grow from, na my grandparents that train me, you understand? So now what, oh, music bar, music bar. How do people talk am? Like, when woman, oh, I don't know how to talk am in English. See, Awa. No, when we say, no, for na musiba no kpia. Oh, musiba. Now, musiba. Yeah. Okonoro wodo. Say ti musiba ne, any ya person. See, Krista, I don't hear Benin well, well. I understand Benin, Ikonoro wodo ne, ati agi mwike Benin, ti agi mwike Benin kpia, agi osi papa. Mama, dey go gym, go find new small boys. Mama, I dey your back. And for the girl also. Not dey my back, oh. Brother Rambo, ire ma. Wow, this one I will. Meti akwe, meti wahala. Chinese, I don't mark your face, so in case they bring my picture, come up, Chinese, dey talk for comment section since you no dey read am. You see that when he go defend himself. I bet Chinese, they no wan cast, oh. Chinese no wan make e cast, oh. But Chinese, we give am woman the other day now.